25-21, si chiude il primo set. Cambio di campo, avanti. Valentina Bartolucci. Vika Akimova. Luco Pagliarulo, 5-9. Guido Maria Foglia 8-9.